Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 32-anr dzawgeuf ma. Yadzaw 32-anr arbar heugar shir aqjeq arbar nga. Aqdui aqkaqzaq yawqha nav mawrhaw dur arbar heu-aq lawr la. Kav pyeuf mae, kav heugar tafler nae aqjeq garkawv aertaq nya laer, saqlaqma tiqpov gui maeq ma, yawqha narhaq taq yawr. Arhu-euq tsawrhaq deuq kav zmq-eu mae. Hoqzaq nga jir beu ngae, kav nae taef-aer beu-euq mae. Shaqjir beu ngae khawf, kav taef-aer zmq-euq mae. Nymq-mr-euq tsawrhaq-aq, hoqzaq nga jir yawkhav-aer maqpar jawr-euq lof-aer, kav zmq-eu maqpar yamawr-a. Miqbeu zmq myaq dzaeq-eu mae. Aqkar nar, kav maqpar yamawr haw-a. Or, aqdui tsawrhaq deuq kav zmq garkawv aer-eu mir-a lawr. Aqduimaf aqpoeq aqpiq deuq kav heu nae, jeqzaq deuq shaqbeu beu ngae maqkaq, arjir deuq beu ngae maqkaq, heulof-aer zmq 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 ka lef-eu mae lawr. Nymr-aq, heulof-aer yawkhav maqpar yamawr haw nga laer aqdui aqjeq mqtaq nga-aer garkawv deuq pyeuf mae lawr. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma, yawmuiq narhaq taq yawr. Arhu-euq tsawrhaq deuq kav zmq-eu mae. Hoqzaq nga jir beu ngae, kav nae taef-aer beu-euq mae. Shaqjir beu ngae khawf, kav taef-aer zmq-euq mae. Nymq-mr-euq tsawrhaq-aq, hoqzaq nga jir yawkhav-aer maqpar jawr-euq lof-aer, kav zmq-eu maqpar yamawr-a. Miqbeu zmq myaq dzaeq-eu mae. Aqkar nar, kav maqpar yamawr haw-a. Iqnan yadzaw sanqbof armawr-aq, kav yawhuiq bof, kav yawnyir bof, ka yawhuiq bof, ka yawnyir bof deuq pyeuf mae. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan khawf nyiq hmq laer, banqkeuv khawf nyiq hmq laer jav-eu mae lawr. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan yawbae hmq-aq, arhu-euq tsawrhaq deuq kav zmq-eu mae laer mae lawr. Dawq uqdzan nar-aer kav laer mae. Sanqbof heugar maeq-eu paw dzawqkaq ma. Arhu-euq tsawrhaq deuq kav zmq-eu mae. Kav, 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 kav. Arhu-euq tsawrhaq deuq kav zmq-eu mae. Dawqtsuif uqdzan nyiq hmq tiq hmq-aq, aqkar nar kav maqpar yamawr haw-a laer mae. Dawq uqdzan nyiq hmq tiq hmq-aq, aqkar laer mae. Aqkar nar kav maqpar yamawr haw-a. Aqkar, kar, ka, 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 kar, aqkar. Aqkar nar kav maqpar yamawr haw-a. Nymrpov banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq gui dzawq ma, aqbur aqli deuq yawmuiq narhaq taq yawr. Kav, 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 a, kav, kav, eu, keu, keu, banqkeuv, awr, kawr, kawr, arkawv, kawv. Nymrpov-aq, saqlaqma narhaq gui cawq yawr, banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof lafkhoer nae banqkeuv yawzaq keuv jeq heu gui dzawq ma. Kav, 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 kav. Nymrpov banqkeuv yawhuiq keuv-anr gui cawq yawr. A, kav, kav, eu, keu, keu, banqkeuv, awr, kawr, kawr, arkawv, kawv, arkawv, kawv, kawr, kawr, awr, banqkeuv, keuv, keuv, eu, kav, kav, a. Banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq-aq, aqkar, kar, ka, ka, a, ka, kar, aqkar, an, kan, kanr, garkanr, eu, keu, keuq, jeqkeuq. Nymrpov saqlaqma narhaq gui cawq yawr. Aqkar, kar, ka, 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 kar, aqkar. Nymrbav maqkeuv yawhuiq keuv nar hageuf caw yawr. A, ka, kar, aqkar. An, kan, kanr, garkanr. Eu, keu, keuq, jeqkeuq, jeqkeuq, keuq, keu, eu, garkanr, kanr, kan, an, aqkar, kar, ka, a. Nymrbav aqbawr deuq yawqha gui nya larni guidzawq-awr. Iqnan yadzaw-eu dawqkhav danr-aq, ngae laer mae. Ngae laer gui hawsher. Ngae. Heudeuq aqdzawq-aq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni yawgui haw-awr. Nymrpov-aq, tersar guirdeuv guirdeuv aqzaq zaq-aer guihaw-awr. Nymrpov saqlaqma nae tiqkawv lof gui ma. Tiqnan-aq, armuiq kav baf-awr yangae leluf ngae, yanyiq yapoer tiq mawr nertseuvni gawqdoer doer doer jawr-eu mae. Yawmuiq paq-aer mawqdzir-awr beuvghae-euq mae. Armuiq paeq-euq yar-anr le-euq deuq, yanyiq caerma yawkuir kuir-aer yadzaq-eu nga laer aer aer laqkhaq caer duidui-eu mae. Jir nar aqduimaf sanqbof bof dzaw gar ur ma. Yawbae naqba tiq lafkhoer, armar paw jav-eu arbof hawr-eu, arcar paw jav-eu arbof durler nar arkawv sheuqtawf-awr laer aertaq-euq mae lawq. Aqduimaf myawqmyawq mrluf laer aqbur aqli nawmaf deuq jeqhu janr haw-awr. Jir nar saqlaqma nae paer janr haw ma. Aqkaf, kavmyaq, kuvlawv, qovpyaef, deuvkhoev, pafkar, aqkaq, arkeur, saqkanr, kawqdur, yawkuq, yawkuir. Nymrpov iqnan aqdui sanqbof deuq bof dzaw ma lawq. Kav yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Kav yawnyir bof-aq heulof bof mae. Ka yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Ka yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lafov paw sanqbof heudeuq khawf yawpar bof dzaw gui dzaw-awr. Kavkav pov, kavkav pi, aqzaf kuv, aqnyoq ceq. Jir nar maeqpaw tiq hmq-aq, lafov paw biftaq-euq dawqtsuif lafkhoer gardov yaf-euq deuq-anr bof byan-awr, narhaq taq-euq deuq-anr khawf bof khof-awr laer taq mae lawq. Heugar yawbae, Tiqnyiq heu nyiq hmq nar-iq, gardov yaf sanqbof-anr bibof-anr jeq pyeuf mae lawq. Aqbur aqli deuq jeqhu janr haw-awr. Jirnar saqlaqma nae par daeq dzaq haw ma. Arlawr-aq, tsawrhaq-anr tovlar nya-eu mae. Bawrtsanq-anr arlawr uirnav mawrle nar dawqpae taq-ir. Smrmawr oeq heu nar narhaq taq-euq dawqkawq pyeuf mae lawq. Aqbur aqli deuq bof khof-awr saqlaqma-anr bi haw nya taef-a. Naqba smr aqjox narhaq taq nga nar, aqbawr paq jeq mirnae zarma tsuifdov maqdan ta jeq. Naqba oeq nar-iq, arjaq taeq law tsar lof-aer daema-anr irluf ngae, aqjeq mawr-euq ta jeq. Aqbur aqli deuq aerkhof-awr saqlaqma-anr bi haw nya mae lawq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, arkaq oeqkaq lafkhoer anr-eu arbof deuq tiqkaq-anr tiqbof tser-awr dawq bofdov-awr, yawbae bofmaeq taq-euq gar haw-awr laer taq mae lawq. Heugar bofmaeq taq garkawv jav mae. Arkaq yawbae kaq nar ka laer ka laer jav mae. Nar-iq nyiq kaq tiq kaq nar-iq nga ter jav nar, smr kaq tiq kaq nar daq ter nga ter laer sanqbof nyiq bof, nyiq mawr, sanqbof nyiq mawr ghae nae hawr irsar dovlar garkawv deuq pyeuf mae lawq. Heugar aqbur aqli deuq gar yaw bi ciq ciq janr maeq taq gar hawr nae, yawqha jeqhu janr haw-awr lawq. Jirnar saqlaqma nae par janr haw ma lawq. Heugar yawbae tiq hmq nar kar ter laer janr taq mae. Nymq tiq hmq janr nya nga nar lawq, kawqsheu laer nya mae. Smr tiq hmq nar-iq, kawqdur laer nya nga lawq. Nymq tiq hmq nar-iq, kuvlawv laer janr nya nga. Ngamq tiq hmq nar-iq, kavpov laer janr nya nga. Oeq tiq hmq nar-iq, kuvseuq laer nya nga lawq. Aqbur aqli nae janr taq khawf tsaqler taef-a laer saqlaqma janr ma lawq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, banqkeuv lafkhoer anr-eu sanqbof armawr deuq lafkhoer tsaq-eu bof yur-awr arkawv khoertav bof anr-awr laer taq mae lawq. Heugar kav, kaq, ka, kaf, keuv, kawf, kav laer sanqbof armawr deuq jav mae. Nar garkawv dawqcaev shiq caev binaeq taq mae. Heugar tsaqler nga lor laer aqbur aqli deuq hawr nae bof anr-awr lawq. Jirnar saqlaqma nae par daeq dzaq haw ma lawq. Aqkaq gartanr par ngae tanqnyae nyae mae. Aqma arka beuqmi laf-euq mae. Aqda kav beu jir duidui mae. Aqbawr poer kaf-eu ardzaeq-aer nya-a. Ardov yar kav puiv ler-euq nga. Aqli tavciq ler meuq-anr irkeuv haw-euq mae. Cargawq kawf lar nya-a, miqdzaq tuf bya sher. Saqsaq mr dzaw tiq hmq nar-iq, lafov paw jav-eu sanqbof deuq nae dawqcaev bof-awr laer mae lawq. Gar aqduimaf maeqhu paw aqmyanmyan ghawqmya nae mr laf haw maqgar sanqbof biftaq-euq mae lawq. Gaka, dzaqmawf, laqkhaq caer, paertanr, saqlaq nyar-eu, maeqlar, arniq laer biftaq mae lawq. Sanqbof heudeuq lawq, garkawv heugar tiq hmq-anr nae dawqcaev tiq caev bofdov-awr laer mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqha laejae-awr bof haw-awr, jirnar saqlaqma bi haw laf nya taef-a. Heudeuq janrjir ngaejawr lawq, aqduimaf uqshoe guidzeur yaf-euq saqlaqma nae gui maeqnaeq garkawv gar tiqpov par geur-awr nae iqnan sanqbof dzaw ya dzaw hmq-eu gar arsaq saq yaf ma lawq. Arhu-euq tsawrhaq deuq kav zmq-eu mae. Hoqzaq ngar jir beu ngae kav nae taef-aer beu-euq mae. Shaqjir beu ngae khawf kav taef-aer zmq-euq mae. Nymq-mr-euq tsawrhaq-aq, hoqzaq ngar jir yawkhav-aer maqpar jawr-euq lof-aer, kav zmq-eu maqpar yamawr-a. Miqbeu zmqmyaq dzaeq-eu mae. Aqkar nar, kav maqpar yamawr haw-a. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq, heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae, partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.